Coffee laga bijon halibole jaga. Mati, balu aru mol khan milai kena banabo. Mati duita ratio dile, balu aru mol tu ekta ratio dibo. Aru mati tu chani di kena jaga te hali dibo. Khuri nahoile bamboo para etu jaga laga side te hali dibo. Jaga khan tu 20 to 25 centimeters ucha hobo, 1 meter dangor, aru lamba tu nijor khushi te hobo. Khuri para 1.2 centimeter lines banabi, etu bitor te 2 to 3 inches thakibo. Bijon khan sida phali mati te halibo. Age te milai kena thakia mati khan olop olop hoi kena bijon laga upor te halibo. Bosta bijai kena upor te halibo. Pani para etu hodai bijabo lage. 40 para 50 din piche te bosta tu olai dibo. Bijon khan tu 40 para 50 din piche te mati para ola suru hobo. 9 by 5 centimeter poly bags cholabo. Milai kene rakhia mati khan bhal para poly bag te dabai dibi. Khuri ekta para 5 centimeter nishina chenda banabo. Khuri loi kena bijon khan mati para olabo lage, ki mane etu bijon khan nabhangibo nimite. Bijon laga rushi dangor tu kati dibo, rushi bishi olabo nimite. Bijon halia time te tai laga rushi khan tera nakuribi, aru bijon khan tate halibo. Thik para poly bag tu nabanaile, itu bijon tu biya hoi jabo. Itu khan hodai bijai thakibo lage. Hodai sapha kuribo lage. Hodai din te sai kena puka aru nalagia pata khan olai dibo lage. Bijon dangor olaile poly bags khan majo te jaga dibi. Itia jungle te jaga banabo. Bijan khan halibole jungle tu sapha kuribo aru ghas nalagia khan kati dibo. 7 feet contour marking thakibo. Contour banabole bamboo para A-frame ekta banabo aru tate majo te pathor ekta bandi kena halibo. Itu A-frame para contour laga elevation sabo. Bijan duita laga bitor te 7 feet thakibo karne bamboo para mark kuribo. Upor laga mati khan khundi kena alag rakhibo. Itu jaga tu 1 into 1 into 1 feet khundibo lage. Khundia jaga tu 1 moina rakhibo lage. Kile mane pani puria time te upor te mati bhal khan itu bitor te ani kena jama hobo karne. Itia upor laga mati side te rakhia khan khundia jaga te halibo. Mati halia piche te bamboo ekta thik majo te halibi aru side te aste para chapai dibi. Bijan khan pata atta 10ta olai jaile itu khan mati te halibole time hoishe. Mati te halia age te poly bags khan olai di kena pokor te rushi tera khan kati dibo. Bijan tu sida halibo lage. Aru mati tu bhal para chapai dibo lage. Mati bijai thakibo karne aru nalagia pata khan na olabo nimite bijan laga usor te pata giria khan halibo. Sida nohoi jaga khan te contour bunds or trenches khan banabo lage. Itu para pani bi jama hobo aru mati bi nagiribo. Jaga bishi ucha khan te half moon terracing banabo lage. Bijan dangor hua piche te tai laga kunuba choto ghas khan katibo lage. Itu para dangor ghas tu nutrients khan thik pabo. Ketia hoile bi coffee ghas tu 3 to 3.5 feet hoile topping, tai laga ghas sobse opor ola tu kati dibo lage. Topping kuria piche te water suckers, itu hoile side te ghas choto khan aru kati dibo. Itu tu June aru July moina te kuribo. Itu bishi important kam ekta ase coffee ke bhal rakhibo karne. Coffee beans khan paki kene olabole time tu November te suru hoi aru February tok jai. Coffee tu aste para durile bi tai laga beans tu aram para olai jaile itu pakia jani lobo. Napakia khan aru next harvest rukhibo. Coffee beans pakia khan pani te halibi aru upor te ahia khan nalobo. Niche te thakia khan pulping machine te halibo, tai laga chamra olabole. Itu piche te beans khan dhulabo, sapha kuribo aru dhup te sukhibo. Semi washed beans sob se tan ola chamra khuli dia khan tu 8 to 9 din lagibo. Aru chamra nakhulia khan tu 12 to 14 din sukhibole lagi. Coffee beans khan moisture content 15% nahua tok tu dhup te sukhibo lage.